Amandla amahle kaQunda kaNdabezitha kaKhuboni kaMafu kaLanga siyacamagusha kaloku sele yasemabheleni. Njengoba nisazi uba namhlanje ngumvulo apha kaloku kulo mzi wamayeza, umzi wamagqabi, umzi wamachiza, umzi wamaxolo kaloku kulo mzi unyangayo. Xa ngumvulo sesiphathe okuphayana evenkileni kwa-www.vusilanga.co.za. ivenkile ka-my friend kaloku liyana yathandwa. Khiphi ivenkile ka-my friend. My friend kaloku uthi noba sowuzile uzothenga kuba uyitshintshi ye-20 cent akavumi my friend ukuba uhambe nayo le 20 cent, uza kukhombisa enye ilekese eswiti emnandi ukwenzela ukuba kaloku le mali iphelele apha kwa-my friend. Isebenza njalo ke ivenkile ukwenzela uba kaloku my friend abe nemali naye xesha abanye abantwana abanemali. Namhlanje kaloku bantu abahle siphethe umba, nawo ngumba wambu ube ingxaki phakathi kwendawo ohlala kuzo, umba wamadliso. Namhlanje kaloku sizama ukunyanga lona idliso. Subscribe kaloku wena phayana kule channel ukwenzela ukuba singakuphose izinto namhlanje nje bilidliso kwamso sinyange enye into. Idliso eli umbuzo ukuba yintoni, idliso eli lididiyelwa njani, idliso eli likhutshwa njani. Asizungena nzulu ke kuba kaloku usuku esithetha ngalo ngokusevenkileni asingeni senza i-discussion, kodwa ke idliso njengoba igama lisitsho yinto oyidlileyo emdaka okanye bilungisa loo meko. Kaloku idliso is not always into ezama ukukudodobalisa. La madliso njengoba sisithi nje into oyidlileyo afakwa ngendlela kaloku la madliso. Akhona amadliso wadlayo utye uhleli. Ikakhulu ke abantu abathanda udliseka lula ngaba baselayo, kuba kaloku xa ungumntu oselayo awuhoyi yonke into le, awujongi yonke into, siyafaka idliso utye. Ngelinye ixesha ke la madliso afakwe ekutyeni ukutya nje okunormal, ngelinye ixesha la madliso afakwe kuloo nto isiselo, ifakwe idliso kubekho la kuthiwa ngawangaphantsi. Lana ke ngamadliso asecantsini, wona they are meant for either isibambelelo okanye ukukuchitha kuloo ndawo uthandana kuyo. Amadliso ke for purposes yale discussion siwacategorize into 3. Sithetha ngamadliso ekuthiwa ngamadliso amahle, kubekho la madliso unganoba lihle noba libe dliso ithini into edliso, kubekho ke ngola madliso esithi hayi noko eli libi edliso, is very dark, lelasebuthakathini. Xa sithetha ngala madliso mahle, izawuba ntle komnye kodwa naye gxe komnye. Xa sithetha ngesibambelelo, ubhele kaloku ezama uba inkosikazi yakhe izobhubhela kweli khaya, yakhe lo mzi, incedisane naye ubhele ukwakha lo mzi wasemabheleni, sebenzise lona elo dliso lesibambelelo. Elo dliso kuthiwa lakha umzi. Eli dliso kaloku is never meant ukubana lenze anything either than ukwakha eli khaya. Omnye umama onengxaki yabantwana bakhe nomzi wakhe, umzi ngathi awuhlangani, aze emabheleni athi ndicela idliso lokwakha ikhaya. Eli dliso liyafana neliya lesibambelelo kuba nalo lidliso enilitya nonke nileli khaya, mntu walo included, wena mntu uzileyo wazolifuna eli dliso. La madliso ngala enza ukuba ikhaya libe nako ukubumbana, lingahlakazwa lula eli khaya. Akhona ke ngokulana sesiva ngawo enza more or less into enjengalena, apho ubani qombi yazithanda ezitshomi zakhe, akafuni bohlukane, bahamba kunye, bahamba kamnandi kaloku xa beya kwezi kona. Hayi masingohlukane, ezafaka idliso ukwenzela uba obu butshomi buhambe ixesha elide. Ngaloo madliso ke anjalo ekuthiwa awananto ingapha kokubana kubekho imvisiswano, kubekho uxolo, kubekho uthando kule ndawo. Akathi lo lufakileyo abhenefithe nto yitheni okanye kucaca uba edliso lakhe lihambe limoshe le ndawo kufakwe kuyo. Kuba kaloku xa udlisela umzi wakho buqine, okanye wena udlisela bezitshomi zakho ujayiva nazo, ninxibe ezibhrukhwe ezimhlophe, xibe i-high tops niyojayiva phaa kwendawo kujayivwa kuzo, uthi sifuna ujayiva kunye oko singohlukani ufake idliso. The only problem ke yokubana abanye aba sometimes awubaxelelanga ukuba ubadlisile ilenze ngokwedliso lingabi lihle nawe mama okanye tata xa udlisa lo mntu uhlala naye
esi spouse ngokungasixeleli yenze le nto edliso lingathi nalo lingakukhwinisa kwezinye ikona, kodwa the intention yakho thina siyayiva, siyakuxhasa tata, dlisa lo mama uhlala naye. Siyagqitha ke siye kulana sithi agrey, yabona i-grey area unganoba yi-black le nto noba imhlophe. Sibuyele kuzo izibambelelo zothando, umntu afake lidliso ukuba lo mntu azajonge mna kuphela, ube wena ungajonganga yena kuphela. I-grey ke ngoku lena into, your intentions were good kodwa ngoku ingathi awusekho good. Omnye ulufake idliso kube sithi ufuna indoda yakhe ingarhaqazi, fake idliso kodwa uyarhaqaza yena umama okanye utata. Uzawubona ke ngoku la madliso amanye ahamba abe ngu-grey ngokuthi abe nemiphumela emibi kwenye indawo okanye komnye umntu. Umzekelo, akhona la madliso athandwayo ngabantu abangoomama, aphungwayo okanye afakwa ngaphantsi, athethe umntu uba nabani na uyawuzaphinda alale noBhele, ndithi mabanukelane. Athi uBhele xa iphinde yakwesaa sinqandamatha anuka ithoyilethi uBhele, okanye sona esi sinqanda sikaBhele ibe siso esinuka le thoyilethi, kubekho la afakwayo nawo ukwenzela ukuba nabani na uyawuthi alale nenkosikazi yam ayingaphakami athi xa efikayo uDlamini athi yafaka kwinkosikazi kaBhele thaca. Konto imayo kuba kaloku uBhele uvalile kule kona yakhe. Nalapha ke koomama, athi umama xa edibana nomnye umntu ongenguye uBhele abe sexesheni ixesha elide, imgxothise ke ngoku le nto kwezi ndawo ahamba kuzo kuba kaloku akayenzi le nto ayizeleyo yena, kututu uyafika iirobhothi zibomvu. Ngaloo madliso ke anjalo ubone ukuba the intention was good kodwa the intention ihambe ikhwinise. Xa wena mntu uyenzileyo le nto uzawuphuma ecaleni. Ndiyamva la tata okanye la mama oqinisa umzi wakhe naye abe ehleli kulo mzi. Size ke ngoku kula madliso mabi ubonayo uba kusebuthakathini ke ngoku apha kusenziwa amadliso apha, kuyaloywa. La madliso aza kwenza into ezininzi. Sithethile kwezi ntsuku ziphelileyo ngamafufunyana, sathi la mafufunyana afakwa abe lidliso, ube naloo mafufunyana okanye amakhosi la afakwa ngumntu, not la wena uzifuneleyo okanye la sekunyangeni afakwe ngaloo ndlela ifakwe ngayo, kodwa asephehlweni. Amakhosi la sekuthakathini ahamba afane namafufunyana afakwe nawo ngamadliso. Kubekho la madliso afakwe etywaleni ukwenzela uba le ndoda ibe ngutywaleni, ithi ngale mini irhola ngayo xa igqibo ifumana le mali yayo, ingqondo ithi swi, acingela mama uthengisa utywala, angayicingi yonke ngenye le into. Afike endlini enxilile, eshekelwe yi-R10 kuwo laa mvuzo we-5,000 yakhe. Enye imali ubhatele amatyala otywala, enye waphinde wathenga obunye utywala yaphela, waphinde wankala ukwenzela uba xa ephinda inyanga iqala aqale senawo amatyala. Uzawufumanisa uba ke lena yinto ngamadliso enziwa ngabo mama bathengisa utywala ukwenzela ukuba la madoda asela apha abe ngamakhoboka ayo le ndawo. Uzawubona ke nabantu baphambanayo apha esitratweni, abanye badlisela ukubana mabaphambane. Abe khona amadliso enza izigulo enjengezisu, umntu abe nengxaki yesisu xa kuyiwe endaweni kuthiwa wadliswa. Omnye afakelwa amadliso ukuba angaze abafumane abantwana. Ufakwe amadliso ububomi bakho ze bume nxe uqhwayele emva. I remember uqala kwe-academy siye sakhupha i-quiz. Le quiz lena ibisithi quiz yakhona, nanku umntu ufika kuwe wena ulixhwele elingahloliyo, umntu uthi khangayohlola nakayazi uba kuhlolwa phi, uza ephethe le plastikana. Apha ngaphakathi kwale plastiki kukho elinqina lenkuku elibothwe ngentambo ukusuka phaa ezantsi ukuzotsho phezulu elinqina. Apha ngaphakathi kwale plastiki kukho lo mgutyana ungaziwayo umbala wawo ukuba kaloku le plastiki sede yafuma. Kukho nephetshana apha ngaphakathi elibhaliweyo, kodwa isabonakala into ibhaliweyo kuba kaloku kuye kwafuma kule ndawo nale plastiki, ibhaqiwe le plastiki apha phakathi kwendlu. Nanku uyafika ke ngoku umntu, wena mntu unyangayo, ufuna uba umncede. Ithetha ntoni le nto iyonke? Uyabhawela uyazi uba bekuzanywa ukwenziwani. Siye saza nayo ke loo quiz, kodwa ke
yahamba ngaphezu kwentloko zabantu. Sawuthi xa sesingena nzulu ke kwinto zamayeza phayana eklasini sizawuthetha ngawo la manqina, kodwa the answer lena into yinto ekwenzela ukuba uqhayele emva ukuba ibhaqiwe into ekumila kunjalo phakathi kweli khaya. Nento ebhaliweyo phayana uba ube nelakhi uyibona iyayichaza le nto ephambe elinqina liyenze nalo mgutyana kwenzela ube likhaya lingayi phambili. Ibiloo nto ke le nto yale quiz njengoba besidibene ke esikolweni izolo, we could not meet on Saturday, sayenza izolo. Besithetha kaloku amongst izinto besithetha nge-stomach problems in anticipation of le topic yamadliso, apho besichaza khona ezi stomach problems medically, ukwenzela ukubana xa efika umntu enengxaki yedliso ukwazi ukudifferentiate between appendicitis, peptic ulcer, bloating, gallstones, ulcerative colitis, gastroenteritis nedliso. Uyazi ukuba hayi le lidliso, hayi le yi-peptic ulcer, even though ke amadliso in many a times athatha the shape of i-peptic ulcer. Besitrita zona ke ezi gallstones, ezi gastroenteritis, ezi bloating izolo, sisebenzisa nje oku kulula kufumanekayo apha eziyadini okanye ngapha kwendlela okanye apha egadini singekayi emayezeni. Nenxa sesiqala amayeza sizawube sisenza zona ezi zokubulala wona la madliso angenguye umedical. Sisaqhuba ke sithetha ngawo la madliso mabi umntu enziwe isithunzela salo mntu. Uzawufumanisa ukubana mhlawumbi utata othile ubhele wendele kuloo mama wakwakhe, athandane nosisi othile wangaphaya sisindini, adlise ubhele ukuba ubhele asebenzele lo mzi, aliyeke eliyana lakhe ikhaya. Nansi abantwana bakabhele bayasokola. Ubhele xa enemali ucinga ngalo mama, ifane ke naliyana yasetywaleni. Umehluko apha usebenzela itywaleni, usebenzela lo mama ukudlisileyo. Le nto ke can be both ways, hayi ngomama bodwa abadlisa bootata bezizithunzela zabo, nabo ootata bayabadlisa oomama bathile. Lo mama athi nangoku seyiloo nto inkobonkobo ibethwayo, athi noba segodukile aphinde abuye aze kule ndawo adliswe kuyo. Ngaloo madliso ke anjalo, umbuzo ke ngokubana akhuthwa njani amadliso. Yabona ke siye siyigxininise into yokubana into yasemayezeni is not a straight jacket. Akukho ndlela inye kuthiwa kumatshwa ngolu hlobo xa kwenza into. Hayi, abantu bamayeza bayazenza izinto zabo zamayeza ziphume endaweni. Mntanomhle, uyibukele le nto yalo mntu wamayeza uqonda uba hayi, there is no logic apha, there is no science. Ayifuni science le nto, ingafuni logic. Umntu adibanise anyange. When you look at the outcome, iyile nto ibifunwa. I will mention izinto zibe mbini apha. I will start ngalena yasekufembeni. Khona omnye xa yofemba umndawe abhaqe ukuba unedliso likhutshwe ngale mini uzofemba ngayo, alizukhutshwa ke ibe yiloo nto iphuma uyibona. Umzekelo, ukuba apha ekufembeni ke kwavela loo tata omkhulu wakho akubuze ngesi sisu sibuhlungu, athi sondela mzukulwana kubambe isisu, emva koko uba tyhini ukhona umehluko ngalo mzuzu. If ube nelakhi ke akuthi uhambe uyofemba uyokhupha amadliso, iba yiloo lakhi yakho yokuba kuvele elo xhego elinaso eso sakhono aphele amadliso. Ininzi ke into enziwayo ke ngokwaphayana ekufembeni enyangayo izinto eziliqela. Unumber 2 ke wendlela esiye sibone kukhutshwa ngawo la madliso yile nto kuthiwa kukuqubula. Uhambe kule ndawo inabantu abaqubulayo, kuthiwe lala kule tafile, athi umntu ebhele ndiyile kulaa ndawo yaqubulayo, eyi kukhutshwa inaliti kum, mnyathi kukhutshwa iblade, hayi kum kukhutshwa izikhonkwane. Ukhona wathi bendile phaa kwaphumisele, walihamba lo mama elisele ngamazinyo, walithi thaca phantsi, grr grr grr, nalisele thaca thaca, lahamba lophuma ngomnyango layotshona. Ayibobhele yinyani nale nto yokuba ungaphumisele kum ndiphila, ayibobugqina. Sithi hayi mntanomhle,
Abantu bamayeza bayazenza ezi zinto zabo, kodwa ke the fact is nalena ibiyinyani sehambe yahamba yangenwa nangabantu abathweleyo, abantu abenza izinto. Ugqibele wena kuthiwa kuzogujululwa okanye kuzokombululwa apha ekhaya, umntu azikhuphe ezo ntloko zeenyoka, ezo ntloko zemfene zineentambo ezibomvu. Ndithetha le nto ngabom because ndiyafumanisa ukuba awakho creative kakhulu wena la madoda ombululayo athweleyo. Le nto izawuba yiloo ntloko yenyoka ithantelwe ngewulu okanye ngerhali ebomvu, ihambe ibe nezinye izinto ke ezihamba nayo, kodwa ixesha elininzi bambulula into eziyi-1. Uba yiloo ntloko yaloo nyoka, loo ntloko yaloo mfene, phaa kwindawo ethile ayobhaqa loo mali. Normally iba yimali enjalo, ibone le mali imali yakudala, athi yabona ke nantsi le mali yasetyenzwayo. Into enye ke ndizawufumanisa ukuba abantu bakhona xa egqiboyenza le nto yakhe athi kuwe kufuneka ndihambe nayo le ntloko ukwenzela uba ndoyidibanisa namayeza amathile siyibulale amke nayo. Ayoyombhula komnye umzi, aphinde nalapho athi ndihamba nayo, aphinde ayoyigubhulula komnye umzi. Ndiyabona uba le ntloko yale mfene nale nyoka siyajikeleza, wena kunojikeleza, kodwa sithethi loo nto, sithetha ngamadliso. Sithi ke bakhona baqubulayo bakhuphe ezo zinto zabo. Aba bequbula kakuhle kudala zazikhutshwa ezi zinto, sebequbula ke ngoku bethwele mntanomhle bazikhupha ezi zinto, kutomalale for ixeshana. Emva kwentsukwana okanye iveki okanye inyanga nezimbalwa ibuye laa nto kuba kaloku khange kukhutshwe nto phayana, kwenziwe ubugqi. Kanti uba uye kwaba bantu bakudala bakwaziyo ukuqubula, iyaphuma mntanomhle. I know of stories, umntu wayicaba akafumani bantwana xa yile waqutyulwa, kukhutshwe izinto atsho umntu ubomi bakhe buhambele phambili. Apha ke ekhaya siyenza njani le nto yokukhupha amadliso? Ukuba uzile apha ekhaya uspecific uba wena uzokhutshelwa amadliso, zimbini indlela esikwenzela zona. Ukuba wenzelwe ibhotile usele, le bhotile yilena ibakhoyo phayana kwikhombo, wena mntu ode ikhombo. Omnye ingxaki yakhe ispecific ngamadliso. Ekudala umntu ehamba ezama ukuncedwa kula madliso kodwa wapheli. Apha ke siye sithathe ucomprehensive, sikunika ibhotile yosele, emva kuba iphelile le bhotile uphalaze. Sikunika iyeza lokucima, sikunike into yokukhotha and then uphinde uncindiswe. Ngucomprehensive ke lona. Umntu othi after le comprehensive la madliso wakapheli, sithi hayi ayiselo dliso mntanomhle, into esingayaziyo, gqithela ngaphambili. Agqithiswa kaloku emayezeni, and nawe don't be married kumntu wamayeza ube umbona ukuba le nto uyizeleyo akade akuncede. Omnye ukuthatha from a point to a point, gqitha kaloku uye komnye oza kususa kulaa point ude uyoqabela. The emphasis yokubana never give up unento ekutyayo, kuba kaloku abantu abamdaka bafuna ugive up uzokwazi uba sisisulu sabo. Keep changing omayezeni, uye komnye, kodwa suthi usanduqala ngamayeza kapheli ungekapheli nexesha sowugqitha uye komnye, kuba kaloku awuzuncedakala xa usenza ngolo hlobo. Sebenza nomntu abemnye, uthi xa uqonda uba ingathi noko uthi usomfonela omnye kasaphambi naloo khole yakho kubalekile mazi uba woyisakele gqitha iya kolandelayo. Masibulele ke bantu abahle ukubana la madliso size nawo sawadidiyela sawafaka. Azawubatya kabaninzi ke abantu la madliso ethu siwafakileyo. Mabeze kaloku emabheleni, iphinde ibe kwasithi abawakhuphayo la madliso kuba kaloku siyadidela sibe ngabathakathi, siphinde sikhuphe mntanomhle, sizama ukwenza imali. Khawuze ke evenkileni ka-my friend uze uphethe imali kaloku etshintshekileyo, kuba kaloku netshintsha ayizuphuma kwa-my friend. Sithathe ne-10 cent okwakaloku nje sibulela abantu basemabheleni, sibulela amaqoqo, sibulela amandlovu, sibulela amathawe, sithi makube chosi kwezo zihlwele kubehele camagu.